Anhte Namti jau ginwang mayan mare hta e, Karai Kasang hpe kamsham tsawra ai kadai nawku hpung sha ni nga lai wa ai, 75 ning hpring ai Jubili poi shani hta e, nanhte hpung masha ni Karai Kasang shaman chyeju laklai hkum lu la ai shani rai nga ai. Hpang jaw da nga yang, n myit mada ai sha, anhte a Myen mung ting a sara daw kaba rai nga ai, Wa Sara Daw Cardinal Charles Bo nan sa du lu ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju hkam la lu lam rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai, shaman chyeju hkam la lu ai poi nhtoi jaw ya majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Nanhte hpung masha ni mung, Karai Kasang a shaman chyeju hpe laklai hku lu la sai. Ja Jubili sha n rai, lungseng Jubili. Lungseng ngu gaw ja ai rai nga, ja dik ai majaw she manu dan ai. Dai rai majaw gaw, nanhte anhte mayan buga nga lai wa ai Karai Kasang a kashu kasha ni, 75 ning Karai Kasang hpe kamsham tsawra ai makamsham lam ja sai ngu hpe madun ai rai nga ai. Ja ai lungseng gaw, ja ai hta arut magang, grau nna htoi kabri magang rai nga ai. Hkristan ngu gaw dai rai nga ai. Hkristan ngu gaw yak ai hpe hkam sharang jin ai, dai hpe she Hkristan ngu ai. Hpa majaw Madu Yesu gaw wudang hpai ai, wudang hpai gaw ru yak jang jau, ndai hpe hpai nna awng padang ngu ai hpe lu la. Dai majaw nanhte anhte dai ni mayan buga, Karai Kasang hpe kamsham tsawra ai, 75 ning hpring ai lungseng Jubili, ja ai, makamsham ngang ging ja sai ngu hpe Wa Sara Daw kamsham ai. Dai rai majaw gaw, ya kaw na Karai Kasang shaman chyeju hpe nanhte law law hkam la lu na re. Ndai shara dai grau nna Karai Kasang a chyeju hpring chyan let, ndai shara gaw hpaji chye ai ni, mungdan a ningbaw ni, nawku hpung a ningbaw ni, ndai shara kaw na law law gaw pru wa na re. Grau na hkrit hkam galu kaba wa na re. Ndai shara du yang, Wa Sara Daw na myit hta grai marit maroi nga hkam sha. Hpa majaw, ndai shara dai lai mat wa sai 1950 hkun ning hta e, nye a kawa ndai shara gaw e jawng lung lai wa sai rai nga ai. Tsang matsat du hkra nang gaw jawng lung lai wa sai rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai shara hta lai shagu gaw, aw, nye wa ndai hkan lagat hkrai lagat hkawm na sai, ngu ai. Dai ngang galoi mung ndai shara gaw, ngai a matu mung chyeju hkam la lu ai, anhte a kawa ni a chyeju ni hpe hkam la lu shara rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nanhte a makam masham hpe dai ni nanhte 75 ning hpring ai hpe htawng madun sai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hpyi la lu nhtoi, dai hte maren dai ni sara daw lahkawng nan sa du lu ai, wa jau ni, mama ni, tara hkaw sara sarama ni, hpung masha ni law law hte ndai zawn e hkrit hkam ai wu wu di di re hpe, poi hpe galaw la lu gaw, shaman chyeju lu ai a lamik kumla re. Ndai ram n pyaw ai, mung n pyaw ai ten hta, ndai ram yak hkak ai ten hta, ndai zawn e hkrit hkam ai hpe galaw lu na chyeju ahkaw ahkang hpe jaw ya sai, Karai Kasang hpe chyeju dum ga. Nanhte ndai poi hpe galaw na ngu hku shakut shaja ai, hkum ding hte shagu, wa jau du hkawng hte, sara, hpung sara sarama ni, mama ni, tara hkaw sara sarama ni, nu wa hpung sha ni, chyeju madu yawng, dai ni na lungseng Jubili hta e, lungseng zawn ngang kang ai chyeju, makam masham chyeju hpe lu la na, dai hte maren, nanhte a prat hta e, ngwipyaw kabu gara ai, maihkam kaja ai, makam masham ngang ging ai, sut su ngam ai, awng dang ai chyeju, dai ni na Jubili poi hta nanhte yawng hkam la lu na sai, yawng hpe Karai Kasang gaw shaman ya u ga. Ngwipyaw kabu gara, awng dang ai chyeju hte hpring ai shaning nnan hte kabu gara ai lungseng Jubili rai u ga. Dai ni anhte Mayan mare buga de Catholic sasana du shang ai shaning 75 ning du sai majaw, lungseng Jubili poi galaw let, Karai Kasang hpe chyeju dum mi shakawn nga ga ai. Catholic sasana anhte a makam masham hpe sakse hkam ai nhtoi mung rai nga ai law. Shawng nna, ndai Mayan buga de Columban wa jau Collier sa du nna, nawku jawng hpe gaw gap hpan da ya nhtawm, wa jau Dorling bai shangun shake ya ai hpe chye lu ga ai. Shaning ni law nat mat wa nna, nawku jawng pyi hten rung wa sai majaw, buga jawng ni a laktat hta, ndai nawku jawng hpe bai garam lajang gaw sharawt ai hpe mu chye ga ai. Anhte buga de Karai Kasang a kabu gara mungga hpe sa du gat hkai ya sai, shawng de na sasana ninghkring ni hpe yawng hpe bai myit dum shingran let chyeju dum nna su la nga ai. Dai hte maren, Mayan mare hta shanu nga ai lit hkam sara, tara hkaw sara, Mungpawng Hpung, La Hpung, Nung Hpung hte Ramma Hpung ni, makam masham hte sen ai kaga, wuhpung wuhpawng ni yawng hpe, dai makam masham nli hpe n shamat kau ai sha, grau nna, law htam mayat maya wa hkra, myit hkrum myit ra jawm shakut nga ai majaw, chyeju dum ai, kabu gara let shagrau shakawn ai n nngai. Jubili poi rai nga ai majaw, Jubili a lam loi mung jawm myit yu ga. Shawng nna Jubili poi hpe galaw ai a yaw shada lam, Jaw Jau laika, daw kaba 25 daw kaji 8 kaw nna 13 hpe hti yu ai shaloi, Jubili poi a yaw shada lam npawt nhpang hpe mu lu ga ai. Dai gaw, 50 ning hta Jubili poi galaw nna, mayam ni hpe dat dat ai, matsan mayan ni a lamu ga ni hpe, Madu hpe bai ap ya ai lam ni hpe galaw ma ai. Sun hkauna ni hpe mung ban asak jaw nna, shanhte hkrai du wa ai nsi naisi ni hpe mung, matsan mayan, gaida gaina ni, jahkrai nmai ni, di sha na matu tawn da ya ra ma ai. Dai majaw, Jubili poi hpe galaw ai yaw shada ai lam gaw, bawng dum hkrum ai ni hpe shalawt dat dat ya ai, ban sa ai, shada da mara ni hpe rawt dat ya hkat nna, myit mada na hte makam masham npawt hkringhtawng de bai wa na ngu ai lam ni rai nga ai. Lahkawng ngu nna hta, Jubili gaw anhte a shawng lam hpe myit n-gun nna, yaw shada ai lam nnan hte bai sing matut hkawn sa ai aten mung rai nga ai. Karai Kasang hpe ala nga ai ni gaw n-gun lu la nna, kalan zawn, singkaw nnan hte pyen lum na mara ai. Shanhte kakat timung, hkiba na n rai, nga nna myihtoi Isaia daw kaba 40 kaji 31 hta tsun da ai. Masum ngu nna hta, Jubili gaw Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn shagrau na matu rai nga ai. Dai majaw, lai wa sai shaning 75 ning laman, Wa Karai Kasang ndai mare hta shi a amyu sha ni a matu galaw ya sai mauhpa chyeju ni mahkra a matu anhte jawm shakawn kungdawn jaw ga ai. Nambat mali hta, Jubili gaw anhte a prat hta tara rap ra ai hte daw jau na matu shachyum ya ai. Jubili poi hpe galaw ai shaloi, anhte a masha uhpung uhpawng hta tara rap ra ai hte nga sa ra ai lam hpe mung shachyum ya ai. Anhte a lapran hta nga nga ai matsan mayan hkrum nga ai ni hpe lakawn lanawn na matu mung shachyum ya ai. Dai gaw, tinang a makam masham hpe tatup galaw nna, sakse hkam ya na matu rai nga ai. Tsawmra ai Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng, 2000 ning Jubili hta tsun ai, Madu Yesu a du sa lataw nnan re, Yesu anhte hta bai shangai wa ra ai. Anhte a myi sat lawat hte akyan lailai hpe sharai la na aten rai nga ai. Myit malai lu nna prat hpe galai shai kau na aten rai nga ai. Tatup mai kaja magam bungli ni hpe shachyen sa wa ra ai, ga shadawn lut su nga ma ai mungdan ni gaw, matsan ai mungdan ni a gumhpraw hka ni hpe shaprai rawt dat kau ya ra ai, htawng hkan sharen da hkrum ai ni hpe hkyem sa jaw ya ra ai. Hpan jahtum hku nna, anhte mayam mare na hpung masha ni mung, jau gingwan hku nna mung, sara daw sasana hku nna mung, rau lata hkingdung let, Jubili a shaman chyeju ni hpe shadang tup hkam la lu mi ga, ngu nna akyu hpyi ya nngai. Yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte namti jau ginwang hta e, galoi shagu poi galaw ai hkying ten hta e, Karai Kasang a chyeju hpe e alak mi rai nna galoi mung hkam la ga ai. Dai ni mung anhte myit mada ai sha, Wa Sara daw kaba Cardinal Charles Bo du hkra ngut ai hpang e, anhte a chyeju madu, anhte Myitkyina sasana ningbaw rai nga ai, Wa Sara daw John Mawn La Sam hte e, wa jau ni mung ndai ram du na wa n shadu kau dat sai ya gaw, lamang hkrai hkrai chyat taw ai lapran rai timung, wa jau ni grai law hkra sa ai, mama ni, sara ni mung grai law hkra, nga nawku hpung masha ni mung grai law hkra, nang wa dai ni anhte ndai Jubili shaloi nawng la lu ai, nawng ya ai ndai Jubli chyeju i misa hkungga marang sha n ga, ya sha wa jau, wa sara daw ni kaw na laksan shaman ya ai, i laksan bai jat i shaman ya ai chyeju gaw, anhte ndai mayan mare hta sha n ga, anhte Namti jau ginwang hta e grau nna dik wa nna, ndai kaw na nawku hpung hpe woi awn ai, mungdan hpe woi awn ai, i grau nna sut masa hta woi awn ai, laika hpaji hta ningtawn ai, ningbaw ningla ni mung grau nna law htam wa nna, nawku hpung a rawt jat ai lam mung lani hte mani grau nna mung rai wa sa na re ngu di na mung kam la ai. Rai yang gaw, dai ni du sa ai ni langai hkra hta mung chyeju grau grau na mung hkam la lu nga u ga, hpang e ahkying aten bai ang wa ai shaloi mung, anhte Namti jau ginwang hpe ya na zawn sha, shaman chyeju ni galoi mung bai sa du nna, garan jaw ya marit, ngu di na mung, yawng hpe wa sara daw ni, wa jau ni, mama ni, brother ni, sara ni, nawku hpung masha ni yawng hpe wa jau hku na mung, ndai hkying e hte e bai karum hpyi mayu dat ga ai. Aten shagu kyu hpyi ya na ngu di na chyawm gaw, ga sahti n lu jaw ai, dum ai ten akyu hpyi ya na re, nanhte langai hkra mung anhte Namti jau ginwang ting hpe e, dum ai ten chyeju hte e akyu hpyi ya marit, yawng hpe Karai Kasang grau grau na shaman ya u ga.